Математикӕ ӕмӕ информатикӕ, зӕгъгӕ, уалдзыгон сменӕйы архайд райдыдта республикон физикон-математикон лицейы бындурыл. Сӕ бон дзы архайын у Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕн, уыдзӕн дзы наукон-ахуырадон лекцитӕ, квесттӕ, интеллектуалон хъӕзтытӕ, экскурситӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр ахуырадон мадзӕлттӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы бӕлвырддӕр. Математикӕ ӕмӕ информатикӕйы тыххӕй цымыдис ӕмӕ ӕнцонӕй. Уалдзыгон сменӕйы фыццаг бон республикон физикон-математикон лицей у алыхуызон цаутӕй хъӕздыг. Сывӕллӕттӕ адих кодтой къордтыл сӕ асмӕ гӕсгӕ ӕхсӕзӕмӕй дӕсӕм къласы онг. Сты республикӕйы алы рӕттӕй, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй программӕимӕ ныридӕгӕн базонгӕ сты, алчидӕр сӕ йӕхицӕн равзӕрста цымыдисагдӕр ӕм цы кӕсы, уый. В этой смене я Ацы сменӕйы бирӕ зонындзинӕдтӕ райсдзынӕн, зӕрдӕдарӕн ӕмӕ сӕ кӕй парахат кӕндзынӕн, ууыл. Нӕ архайд кӕронмӕ куы ӕрхӕццӕ уа, уӕд ардыгӕй ног зонындзинӕдтимӕ ацӕудзынӕн. Наукон-ахуырадон лекцитӕ, квесттӕ, интеллектуалон хъӕзтытӕ, экскурситӕ – ахӕм у уалдзыгон сменӕйы бирӕвӕрсыг программӕ. Йӕ сӕйраг нысан – скъоладзаутӕн математикӕ ӕмӕ информатикӕ бауарзын кӕнын. Ам уӕвгӕйӕ скъоладзаутӕ базонгӕ уыдзысты лицейы педагогтимӕ, стӕй олимпиадӕтӕ ӕмӕ конкурсты архайджытимӕ. Смена изначально задумывалась. Смена фыццаджыдӕр ӕрхъуыды кодтам, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ зонгӕ кӕной, стӕй бамбарой, математикӕ ӕнкъард предмет кӕй нӕу, фӕлӕ кӕй у цымыдисаг ӕмӕ йӕ хъазӕн хуызы ахуыр кӕнӕн ис. Фӕнды нӕ сывӕллӕттӕн математикон дуне равдисын, олимпиадӕты ӕмӕ сфӕлдыстадон конкурсты архайынмӕ сразӕнгард кӕнын. Уалдзыгон сменӕ цӕудзӕн фондз боны, йӕ кӕронбӕттӕны та схорзӕх кӕндзысты хуыздӕр архайджыты. Гукаты Иринӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.